wabarakatuh. Ramzan Karim. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, upload. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añárar Rohingya báiyain beggúnoré Eid Mubarak. Gurúfor báiyain, gom tom asó né báiyain? Añárar pablik báiyain beggúne de asé beca beci ferecan gorór, ar Eidor mosúm loi kúci gorór. Allaye beggúnoré bála rakók. Toi goto cúkkurbaré 11 baze 3 minitor mazé añárar DC sábor foran giyói. Jumar mazé zanaza forí 3-or bútore dohón gorí félaiyé hoborstanot. Yar baade DC re haçahaçi dibolla, DC loibolla, ki soler yián ekká hóbor tóbor honókiyottú asé né? Yián ekká meherbani gorí hóbor táile Allar waste ekkána gorí báiyain diya yó na. Toi añí ekká mocora diyum. DC mazé omanúic ói faribó, uggúa Rohingya koumor bála manúic, manúic íbattú dari táa foribó, manúic íbattú Kurani elóm táa foribó, manúic íba Rohingya koumor hók no há de endilla ówa foribó, murubbi íba Bormar dalal no de endilla ówa foribó, murubbi íba 2012 lóti 2017 junusait goijjé de, híinor fisé dalali adde tabbe no goré de endilla manúic ówa foribó. Allar Rosul sine de endilla manúic ówa foribó. Tóile bái íba DC Allaye kobul goríbo, incáallah Allaye íbare DC banaibó. Yián mani raikkó. Ó Rohingya báiyain ókkol, Rohingya murubbi ókkol, ziín ehón DC lla urusul gorór duniyar agamata, nam dóri dóri ehón no hoóir, ziín Bormar dalal asé, ziín NLD r dalal asé, ziín kenkari partir dalal asé, ziín daktor Emongor fúañti miliyóre Rohingya koumoré hótom goijjé de dalal ókkol asé, iín honódin Rohingya koumor DC óito no diyum, óito no diyum, óito no diyum. Yián mani rakíba, añára pablik báiyain Allar fúañti así, añára hókkor uore abad di, honódin Rohingya koumoré Bormaye junusait goijjé de, fisóttu zaiyóre Rohingyar dalal ókkole petrol mariyóre junusait gorábai de honódin dimokrasi DC mazé aito no diyum. Yián ek lombor. Ar dui lomboror mazé Rohingya koum loi, Rohingya koumor namoré bisi féli, decór bidecór citizenship loi, baade de asé, ki nam bóli hoó, Rengunottú niyoliyóre Rohingya koumoré terrorist matar, Rohingya koumoré hala fati matar, Rohingya koumoré borbadi fati matar, Rohingya koumor bútore fitina fozza lagai diyóre, Rohingya koumoré beca beci duk diyé, héndilla maincór bútottu honódin DC kobul gorá no zaibó, kobul gorá no zaibó, kobul gorá no zaibó. Ó Rohingya pablik báiyain ókkol, añárattú DC tula foredde hondilla, ek lomboror mazé Allar Rosulor torikare sina foribó, fañs ottó nomaz fora foribó, añára mozulum loi 15 lak asé, bútore 7 lak asé, ítarar loi zugazug raká foribó, ítarare ador muhábbot gorá foribó, háram hálal sina foribó, íba DC ói fare de. Allar Rosulore zibá dóijje íba DC ói fare de. Allar Rosulore no dóre de íba DC honódin ói no fare. Ó pablik báiyain ókkol, Bormar dalal ókkolore, Rohingyar dalal ókkol, Bormar fisé kenkari parti, NLD r partir fúañti tabbe goríyore Rohingya koumoré junusait goijjé de, manúic ínoré DC mazé honó hálotor mazé aito no diba, aito no diba, aito no diba. Rohingya koum fana ói zaibá goi. Héçe bútore mor faijja buri hoi, mor elakar bái buri hoi, mor decitta bái buri hoi, mor egana guccí buri hoi, mor dece bonai buri hoi, theliyóre DC banaibálla kucíc no goijjó, foicá buri hosta gorí, fura koumor ekkán mamala báiyain. Añára Rohingya koumor DG 2011 lóti 2022 foijjonto DG goijjé, Allah ye híbare mori giyói, jonnot nosib gorok, mohor Rohingya koumore faida gorí di no fare. Rohingya koumore faida gorí di no fare, zeddúr faida ówa fore, eddúr Rohingya koumor beca beci nuksan óiye. Etolla sai siti pablike hanore fúni táiba, sukore dor gorí sai táiba. Ó midiyar báiyain ókkol, zat no tainno. Midiya báiyain ókkol, YouTube ola báiyain ókkol, zat no tainno, zat no tainno. Hóbordar. Ruza furai giyói, yad asé beggúne cúndor cúndor mocwara do, Allattú dua goró, uggwá bála manúic, Allah Rosul sine de, Rohingya koumore matá gona no bese de, Rohingyar namore ki nam buli hoó, bide, lal samra ókkolore. Ó, añárar ekor háitto fatir báiyain, añára yariyor báiyain ókkol, saiyó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, zare mone hoó tare DG onora gosái no diba. Fura pabilik loi mocwara goríyore, Allah Rosulor uzu saiyore, e mozulum 50 Rohingya koumor uzu saiyore, añára yariyo mo zimmadari adai goródde báiyain, ekor háitto asé de fatir báiyain, Allar waste, Allar waste, 2011 lóti 2022 foijjonto zeddúr Rohingya koumottú faida gora fore, eddúr faida gorí no fare. Mohor sámmottú endilla golot kam no goríba. Besa kina no goríba. Besa kina no goríba. Pawar estemal no goríba. Tiañ foicá estemal goríyore miyontú teli no diba. Faijja buri hoi, elaka buri hoi, miyontú teli diyore, fura koumore ducmoni no goríba. Bála manúic, nekkar manúic, hókkani robbanir uore ham goré de endilla manúic, elóm ola manúic, sai sitiyore, beggúne solla mocwara gorí, Allar loge mocwara gorí, endilla gorí DG uggwá basiba buli acá gora zar, yariyot asé de báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol. Toi añára Rohingya báiyain ókkol, onora dece bidece asó, beggún yariyor membershipor moze golo. Duniyar moze zedún asé, beggún yariyor membershipor moze golo. Ziín bála manúic asé, guli háiya Rohingya DG moze aitó no dibo bazi ókkol. Guli háiya Rohingya, guli háiya elómdar buli hoó de, inore DG moze aitó no diba. Saf gorí Rohingya koumore ek kuade sairó mikká haçi tari samma boriyore nafot doriyar moze mela maribo, yíanottú basi tákiba. Añárar bái Koksabazar Ekottor TVr añárar Mahbur Alom Minar bái garir moze duk faiyé buli hoór, tamam Rohingya báiyain ókkol dua goró mor báiyain. E Mahbur Alom Minar bái ibá, e añárar Rohingyalla buli beca beci kurbani diyé, Rohingya koumolla buli ziyól háitte, Rohingya koumolla buli bout galagali ókkol fúinne. Toi onora añára mozulum báiyain ókkole añár bái Mahbur Alom Minarolla dua goríbo buli acá gorí.